martangiang maita. Dami ni debata na sumurong siyan sa lukuturoga imana mga ramuti ati-ati lo pikiram na di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita sa luhunam kata ni debata dihita iman di Minggu 12 Januari 2025 di Minggu na berjudul Oibibanias na tersurat di buku Ulang ni Apostel Bidualu ayat 14:1 ayat 25 tanyok kamu mahatani di batang. Alai dung dibigi akka apostel na di Jerusalem naung dicalo halak samare hatani di bata disuruh na sida masih Petrus do si Yohanes manobot na sida. Dua mana sida ditanyak ko maakadongan ngi asa dicalo to di Porbadia. Adang do pesonggok to di manang tuisi na sida asal to di do na sida tu bagasan warni Tuhan Yesus. Jadi mga petanga ma apostol itu na sida gabi di calo mato di Porbadia. Alay dung di ida si Simon akka apostoli mga liotod di Porbadia markiti siya na mga petanga Roma ibana mabot kepeng tuna sidang. Didok ma lekon hamuma huaso si songonin ng tuaho ang sama jalotod di Porbadia halak iya huapeo tanga kutu ibana. Ala didok si Petrus ramad do ibana mago mahorap do perak mi. Ay diri puho tartuhor si leo ni dibata marhiti ite hepeng. Ay dang perjabar manang pertohap ho di hataon edang nabonar roham maruput debata. Ipi pauba maroham siyak kajahatom ni dungi pangido matutuhani ang giat tarsesa tahitahin roham. Ay huida do roham di bagasan pupunapait ni hotan ni hagidubukon. Alainin na si Simon wangalusi. Tangyak ko kamu maaw tutuhani asa unang songgok tuahu nandok munay. Asa dung dihatid ko jala di hatahon hata ni Tuhani mulak maanggo na sida tu Jerusalem. Laos di baritao dope barita na udi di torop huta na diluat Samaria. Ido saha na. Diamu donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Topik ni minggu tahun disuruh makatidakon hatani Tuhani. Donga saha porsyaon somaldo tabigi adong padohan. Ada udang di balik batu. Manang hata na sejujur tapake mumpung. Umasada hata manang sada istilah na jujur tapake menggobarhon sada motivasi na tersimbuni. Lapatan na adong sada ima sakap manang rencana dibalik ni na niulaneng. Diulahuni mana mengurupi adong motivasi na. Burju idaun ale ada motivasi. Namar lapatan doing saya do bahkan tidak di tonga-tonga ni mulut singano pare nang jak keluarga nang kadina maraliale nang songoni rupani di punguan di huria urango na songoni rupani diaka namar sakap na mangulahon ka motivasi tersendiri. Apalagi mah taringo tu penghasilan manang taringo tu akka untung manang taringo tu akka tarok majorupani diaka kesempatan manang mumpung manang
penempatan-penempatan ningo majarobani. Baik di kantor, baik di portibion, nang kudang maningong na. Na pola sendohonan akka satu persatu. Alay juk do masa songoning. Lasido na taida sa halak na marguar si Simon di Turputan. Simon sa halak tukang sihir. Alay na porsea tu Jesus Kristus. Dung dibereng di ida si Petrus do si Johannes naro na ginohan ni Todi na mamasu-masu na menumpangkan tangan na gudang porsea na gudang macalo Todi Purbadia jala gudak kalak na patuluhon ima porsea to Jesus Kristus do na ginohan ni Todi. Heram ma si Simon takjub. Lalu ia menawarkan idonate tupukon menawarkan perak manang hepeng tu si Petrus ido ibana asa bui ibana songo si Petrus ima macalo Todi menumpangkan tangan iliom mahepeng umana taguare nakkai ngani ada udang di balik batu mumpung dia memberi ima arong resakap, adong motivasi yang lain. Alena hebat luar biasa kadongan Petrus menekor paingot ton si Simon. Karena motivasi yang dia lakukan itu adalah salah dan keliru. Hidup benar tidak, hidup mana kani? Gabe binasalah kiranya uangmu itu blok komai bersama dengan kamu karena kamu berpikir bahwa kamu dapat membeli asinirohan di Batamar hiti hepeng monin. Tidak ada hakmu, tidak ada bagianmu karena hatimu berbelok karena hatimu nang dihalomohon debata ido nan ido ni si Petrus. Alen dia wakadong saha porsyaun ahado naneng doon na turpukot tuhita. Molot di topi tay disuruh magkatigdak kon hatan ni Tuhan na parjulo somal nung nga tay da ima Tuhan Yesus juk do ima paingot ton marhiti hatan di bata akahalak Farisi. Tuhan Yesus menekor firman ini juga menekor kita memiliki motivasi yang salah. Asal salah kita makatindak pun molo disuruh kita makatindak hatani Tuhan ini. Tuhan Yesus menegur cara kita berdoa, cara kita ima mengulahkan akan asing, dan Tuhan Yesus juga menegur firman Tuhan juga menegur kita. Ketika kita melakukan yang baik ada motivasi yang salah, ada motivasi, adong tujuan tanah akan asing. Tuhan Yesus berkata, hapus siyan namagu dosongoni, nasomarlak. Alani dipengok do tuhita dia wakadong sa hapus siyan ima na parjulu sahali mangulahon hala na sinuru di bata, makatindakon hata ni di bata. Kita harus jujur iman aking motivasi kita percaya kepada Yesus ketika kita datang beribadah dan datang bergereja, datang pertanyaan. Motivasi kita harus pertama sekali benar-benar untuk memuji Tuhan dan benar-benar menyanyikan lagu Tuhan dan benar-benar mendengarkan suara Tuhan itu. Molo adong do pena asing, adong na tersembunyi, asa terpilih situa, asa terpilih songonon, asa terpilih songonon. Ingat itu bukan pekerjaan Tuhan. Dan lo morohan di bata, molo yang lupi tujat tanah songone. Ale juk do songone kita. Dak sadar kita, motivasi kita, nong salah, nong berbelok di rupa di bata. Ala nido, saya duduk par pesalmen ini, otebu molo di perpesalmen 100 turbusia ayat 27 di pesalmen 100 turbusia 27 mas saya takas di uji ma'aunin. Selidikilah aku ya Tuhan, tadda ma'aunin, uji ma'au, dan
Biarlah Tuhan mengetahui jalan-jalan. Ini merupakan. Biarlah Tuhan mengetahui apa di balik hati saya ini. Ido natanya takas berengot tadi makadonga saha persyaw na perjudu asa motivasi tanah mangulahon ima ulah pelayanan pakobasioni ima motivasi sian asini rohan dewata karena kita mengenal Tuhan. Nah kedua kon hidup tanah kengeni ima akap apostoli para rasul di Yerusalem mengutus Petrus dan Yohanes. Tidak nak kengeni pertobatan hai barun pertobatan berita pertobatan warga manang halak na di Samaria sahat tu Yerusalem. Alani dia makadonga saha persya. Molo tidak dison takas do di hatahun. Si Petrus do si Yohanes dinama baritahun barita ni hatani di bata memberitakan manang istilah natadok nakangani maka tidak kun hatani Tuhani gabi gudak kalak na porsia. Pemberitaan dan pengajaran Petrus dan Yohanes luar biasa maupun halak Samaria gabi porsia tu Yesus jala gabi ruas nabur juodo sa sitong na berengot tadi si dampak ni hatani di watan di halak Samaria ini beidura pula sahat tu Yerusalem. Ada berengota dampak ni halak na mangulakon hatani dewata imana kengani bahwa tidak gabe dangadong be nasalilingon bahwa orang Samaria doh halak Jakudi doh halak nadong di Yerusalem nasalingon adong tembok-tembok pemisah adong akar perbedaan permusuhan. Hajaton merasa paling benar dan perasaan-perasaan benar. Alainung saat barita nauli bahwa Injil itu merentuhkan, Injil itulah menghancurkan tembok permusuhan. Bahwa Injil itu adalah betul-betul hatan debata mangaleo desida hai baruon gabi bui nasida sadahuria. Betapa aku mah. Murbui ima nakangani gabi sadam. Persauran. Odo napa dua berengotaran dampak firman Tuhan itu kepada orang percaya melalui hambanya Petrus dan Yohanes. Mereka berdamai. Mereka bersatu dalam tubuh Kristus. Odo napa berengot tadi amak kadungan. Gak bisa ada camita na mangulu ima merubui bebas dari pengaruh-pengaruh. Bebas dari perasaan-perasaan paling benar. Ido na taida. Napatuluhon doa saha persya. Na luar biasa musi taida ditupukon di ayat 10 satu ayat 20 na luar biasa ima. Berengot tanah kaingani marhiti toddi. Ado na terjadi ima. Waso mujijat manang hahomyo kahomyo. Marhite na mga pehotangan. Marhite imat ulo nito di porbadia. Iside berengot tanah kaningani. Ulaw nito di diame. Membereskan hati manusia. Tertaida dan naking ulo nito di mujizat ketika roh Tuhan itu bekerja, ketika kita mau mohon bahwa pekerjaan roh Tuhan dalam diri kita tidak do spontado si Simon nakarengani merefleksikan digabe bolong dido iba nama sayunang masaut jala unang ma di bagasan do say ibana molo pe dido nakarengani pait sian impedu babagai balawar biasa ima alani pangalahoy. Hati Simon na di bagasan hagulagudi, tapi dibutuhkan dia sebuah perubahan dan pertobatan. Ide berengota bahwa ternyata pertobatan itu adalah rancangan keselamatan yang diberikan oleh Tuhan, bahwa pengutusan Petrus dan Yohanes betul-betul mau mengingatkan, yaitu supaya memberitakan Injil, berubah dan bertobat. Nausido sada na luar biasa di tahun manang nabi ni hudat tahakalipi tahun 2025
songon slogan dia me bertransformasi si Rom 2 ayat 2 berubah perubahan hidup dan hidup pertobatan hidup mengubah pekerjaan Roh Kudus itu membawa kita iman manad asa berengota dakolan sikida cerita nanang berengota sian pulau ni apostol bidualon tetapi kita melihat pekerjaan Roh Kudus itu dalam diri manusia. Kuasa Roh Kudus tidak bisa dibeli. Kuasa Roh Kudus tidak bisa diatur-atur. Kuasa Roh Kudus adalah karunia yang diterima oleh setiap orang Kristen secara cuma-cuma. Karena itu kekuatan atau anugerah Allah. Tidak semua orang mempunyai karunia yang sama. Kuni ngotot taruh. Berbeda-beda di batasi tak merhitung di marasing-asing dengan dosa rupa. Tapi kita tidak perlu merasa minder. Jika kita tidak mempunyai karunia yang sama dengan orang lain, mulut tidak pedong ate hebat, mulut tidak pedong ate jago, kepola minderita, layani dan muliakanlah Allah dengan segala karunia yang Tuhan berikan kepada kita. Akka asini rohai, tusung dia pimik ni pakai itu untuk memberitakan kabar sukacita. Amin. Mulai hati mariho di Tuhan di mata merhiti hatam nabeti. Amin.